السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سخيا خوب فورم غالبية كنتم فورم وان كتابو لا فورم ايت كان دايسفورا غالبية كنتم مسلمي يا كنتم ديرولا كالي كنتم بادية يا كنتم ديرولا كالي كنتم أرجانا ديرولا كنتم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتم رو تمرين كولا نسافكو الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين نا على كا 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 جاي كاتنتو نسيت نا على جاي كاتنتو تنتو رومين دافعون تسيلا أدندولاما منسو من أفن فلو ساواتا كا كافن جاي كافن تنتو جانين تنتو رلالو كاتنتو Kasal lan yin mama, Sallallahu Alaihi wasallam, kila min a ala siyata alala dafin beti, ba din kanana kaca bunda dole saman meng min karo siyata bake, wato soto tubal ya kammala, ja bunda nyinto to. komanto, nana kaca soto nuŋ bundañin lale ka koyindiro ke niŋ je la bari hanin kabi nsinana ka duŋ kaca ñin kono kiila yemelu bange wo to sallallahu alahi wasallam wo lem ñin ti abe ñin kono mbadiŋo do aye ñininka nuŋ ñininkaro ñiŋ siña jama la meŋ be dendiŋ allahuma saloo la kuwo keeña la allahuma saloo la ali haaloolu keeña melu ka ke aniŋ allahuma salo ñanta ke la ñaadi mbaadinmaŋ a la ñiniŋ kaaro loota wo bunda kaŋ aniŋ kotoke melu ka horoma daano ke maana ka a foko naani faa horomoo to i mma ntu keñunmarmotoimma ka horma dun kewo daane nak etele horma moo kawo daani ila duwa kono wo na wofana ako foow datale ban imma faamanda ani ñininkari sabañago kotéken kuntoola ale haaloola walañintiko kome ka kurto ka kuntu ka dandi sinkangato fo fenne mu miyalon ko adata le famanda fa sunno le mu fa sunno teng anin uh, zilibabo pur ka kala ke nsafa nyin ka ro nyil be dandi nyilla asiyata ba ke bar bi me ka chala bunda mento nganyi melu sata teng insha allah mbole bundalu natlanang kaka cha wala ning a uh, audio jamfata mba bulala ngabula odi flanja ko no ni membala isa kata ye audio nyilu ye bela moy ko ye folo la moy nyameng isi flanja la moy wonyama tumado fasta sino sabama bang a uh, imma alala kanata ta abe wo kono um, kadun kacha bunda kono folo أن عبد الله بن مسعود عبد الله بن مسعود من كلا على صحابه صلى الله عليه وسلم أين بنجاكو كلاكو صلى الله عليه وسلم من تولن تبولا خيرو كونو ما دام لندو بسباتيرين منتو ألف ألفالي بلو نين آياتارا لندو ناتانا سباتي مانتو دن دن علماء يبقى مانتو الفالكان ها نموكو مكانة ميالنكو بي نسا فونو مبو جمانو لكونو أنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال إنكم لن تظالوا بخير مادام العلم في قباركم فإذا كان العلم في شغاركم شفها الشغار الكبيرة Wa kammala nillon sabatirin sabatirin rin alifakun da a mantolbe kairo dorong bari na ta ta nak a dindin walbulunak, akwai saje dindin be khawye ya rakatar alifalukan, yankan mai yandi ya ye yandi, yi yandi Wakola a Umar bin radiyallahu anhu. بانجي أكو أرسمو تاروكي مولو لا لون لولا إلى جيرو لا من باندنغ كلا لسنوا صلى الله عليه وسلم كاتو مول مليانكو ولا ساوات الياتو ولا يلوون لو كتبت تنبي أتلولا قال عمر بن عبد العزيز خذوا من رؤيا ما يوفقه من كان قبلكم Fa ina ku kanu alam minkum, kammala, song a motsawarin olu, wala londo soto mbe bulakan wallala Londo linoma, kalon ko wala alalon ka ntelula. A hasanul basari, rahimahullah a ko a ko londo mu fulaleti, nga london womu kuletion ko mansatallasadi doolu la dolu buka soto a ko bari sondemeo londowldaske londo time simoonafa asa hadamadinŋo bondino toro kono asi naati hayro kono asi kawandi no i samoyino asi yamarono a si fatandi no asilono Silo kan min alaikwasi ke sinatul Mustaƙim, Ƙalala Hassanul Basari, rahimahullo, al’ilmu, ilman, Ilmu lisa ne fazalika ala ibn Adam, wa ilmu filƙalbi fazalika ilmu nafiu. wata wa kammala, londinmu londi fangolondin a talonmu kono. Wa Fadl bin Iyad rahimahullah wa fananga banjako alanya silango ila londo danta daming ila alanya silango kakanya kanya wolema fadl bin iyad rahimahullah rahmatul mar'u min ta'ala ala kadir ilmihi billahi ta'ala woto wa kamalako adama nyodang alanya silango konole koy nyodang londo kononyaming londi juma walamu sondeme wala londoti londo meng ngalong ko londi barkaringolem londi menafammalem ka ala long ka suute. ka korosiroke ike kowolula anilong kowolula ke boñoto ka fahamu ka fahmu wa kammala amirul mu'minin amirulmuminin natalamun sidna umar rahimahullah radiyallahu anhu cheinna oumarou aya bange ako jamanobe nala kataranmantolu kan wojamano wato ako kilako salalahu alai wa sallam jamanobenala katara mantolu kan wo jamano wato kono ete sutero kela lonnala namanke faniñumma dugoleti ako ite sutero kela lonnala koteng namanke alqur'an o lonna jama'a pour ke sute kalonkoñunga qur'an o lonne

اندي تنالك بلا فالي قال امير المؤمنين ياتي زمان على امتي لا يعرفون العلماء الا بصوت حسن ولا يعرفون القران الا بصوت حسن ولا يعبدون الله الا بشهر رمضان فاذا كان ذلك سلط الله عليهم سلطانا لا علم له ولا حليم له ولا رحيم له نجيب بباكي Aka siya dolbege, ni amari lota akumata ma a kuma ay ma’anam ay kurano ƙor’ano isa mirako ko a man siya, a ya tara doolu ma be barata na i min jato min imalon abamin Wanak wako la ni ta i ebe na wa noma, ka ke anin karkiti dandi kaku sabatibalya abe na kele jahasoleti mantol kono yamuta aba ureirata bulu aba ureirata aya bange ako kiilañummaye ñing ba nge salahu alaihi wasallam ako kiila ko sallahu alaihi wasallam ning a ali fatandi ku men na ali saalifan jan fandi yala ali e ali fan fatandiyala baru ga ali yamari kuwo kula ali si kero kewo yamaroñing kono aliye men no ali si keeroo ke wo yaamaro kono ali ye men no bari m be ñiŋ koyindilaali ma ko ali si ñiŋ loŋ manto doolu melu sawaata niŋ ali ñaato a i la maasiiboo soto a sunta ì la ñininkaro la daŋna tamboo le kaŋ aniŋ i la ñoowaaliyo i la annabiyomoo la kuwo to imam buhari ye filla wo ñaama aniŋ imamu musilim wo kamma an abi hureyrata رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما امرتكم به فاتوا منه ما استطعتم فانما اهلك الذين من قبلكم قصرت مسائلهم واختلافهم على انبيائهم أن بين يعجب بجمانو كونو كلا من طول صلى الله عليه وسلم waliyo warata baake mantoolu tema ñoosabala ila annabiyo mola kuwo to andum kiila e dandarlaaroo ke jela katcodirooke manto doolu melu tambita ila masibo soto sababo doolube je adenta ila kamben baliyale la ila annabiyo mol la kuwoli to andum be musilimolu man kamben no ela annabiyo mola كواتو ووتو مو كوليت نا مڠالنكو اكتا كبا كوتي مسلمي كنداتو وكمل ابي صالح ان ابي هريره ابي صالح قامتابل كنا ابا هريره كان ابا هريره كقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفس بيده لا تضيق الظن حتى تؤمنوا

katala tāla fatan-fatan halittunta, musulman damma tema wata wa kammala, wata nyokano, sababu wala a Baddani, wa kammaki ko sallallahu aleyhi wasallam, fa'ayatarantaritton Benabban, ku kan men naliyewa kuwa ke doron albin yokanulale, walamu alikantarosiya ndi, aludanmalu tema Imam dammalu. Isi ben ya tambi, ete yi na kaje ko ntani nkari mantara a mana haz kilin mantara a sila kili wakang a nonak wa wa kaba kwaliti meng a balafa warata, a miro warata a fana warata. Ise da yata kalmata sahada tola, a se yata la sahada tola, I yata يقع أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمداً رسول الله أفنان ولا صلى الله عليه وسلم إنا تنا فرل صلو أواتولا أي فرل صلو لندي أواتولا يا أي جاكوبوندي يا سنكارو أي سنكارو نية نيا هجو سطو إتاتا هجوتو ألا ناتا فنان هرجي أفنان وبيكولا ikoyni womantara silakiloo kan wo koola a iteman na gane ñum ma sotowo yeng wo fana man nañoaneñum ma sotoe yen eteyamiretel katata alal o jam falaloijallyen atel dammalu waatu jumalem atel beñokal fo albeaaldu arjaoo kono wo kammala Sena Ali Karamallahu wadzahu Sena Ali bange Radiallahu anhu Al-Mumansatallani malama Akwa hada madinkiling Kana barake Kaira kuto Yake fama yito kang Bari kana Kufanan tuje Hera kuto Malo sabula Mal talenta nyinku karke la Ayatara khairolem Watonong Wafanamu Ayiri wata An Ali, buna Abi talib radiyallahu anhu, kal la ta amal sai an min khairi, riyaan wa la ta turka haya’a, kana fembara, herakuto ya ta ba kila, ba ke kan duniya su yi tococo, duniya su kawai ma, maoli, safi kari kari, italan a yata rabin wala kan duron bay ndiro kan nyo kaja fokan nyo kan a kana tuje fana nak malo sabula nin yanyin kembe malulala anyin fo in ma mba malulala anyin ke hatar cairolim wa fana wani kudolati main aka baku yaton alka ta kaba kuwa ta bi ba ke har man din dorong imma yaala ngai be nga da domandinje ye funti foño kono duniya kono ya wawwan ko sankabo ya a dunia duniya be tema ka kajafi ka a neŋ ka a doya koyteɓe kilala sunnolkaadia kiinkerin duniabalwo kono adiso mwo sambana ko musilimo nyanta klawo ama ke nyom muslimo ka ngaybe ka doya ka ne ka kajafi Ita ko ita mu musulmi sahari harin andi ka kila da suna da badundi, Sallallahu Alaihi wa Wammu to ku, ya nak kala kila kan, Sallallahu Alaihi wa sallam su je tubake ba ke. kila a bange Sallallahu Alaihi Wasallam, akwanyin muka baku ka ba ke, haɗa madu kando tumbe a يننتاكا كاندامين سابركو صابر ي صلى الله عليه وسلم اي كاي ولموم فنتي كيلا كو ولم كاتوبي كيف انسي علما انكا كفرونين من بلواتو الواتوم مبيلا لمن يحلق وما اخو النزاد كيلا له وما هي قال التوبه والاستغفار وكمل كيلا يا بانغي كوتين Sallallahu Alaihi Wasallam Akwa manto manto, manto, ma'anam manto Tallah la jan wunta Bola, kafan sutu nyoya ya nywaya. alala na Filistalo Lito. Farata ta la ya soya mari kanu, aladun nae jonga kanu a suke yin itulla mai e kamo yi menna, ba ka kanu kening alala mulula. Adi mansatalla bi silalu, wala mu alabatu lalutunak, miliyalan ko, ibe ala kuwa leto, wato mu me la, ibe limani yarin alala, ibe silandin haramu la, uh, a ala silandin alatala mansonya, ibe kan inin alaben yoyala, an duk yi na ke moti kotayen, eke tattonya moti, wakola, eka ka diroke, har Ika badi ya eka choki Andungi an duk nika mansatar ika asiyandi wala mun yi feng Na nasi sutu yandi alala, a wajibi ya talaha da maduwa kan ya ke, kafin a tuge fana, men si jam fandi di, alata alaman solan. wa kila sallalar sallam, komen akumakan omen sadatan haku, wa ma yazalu abdi. يتقرب الي بالنوافل حتى احبه فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به محبه انبياء الله واوليائه وصادقه والزيارة احباء الله وقصرة, وقصرة الدعاء وصلة الرحيم وقصرة الذكرا وقصرة الذكرا وذلك فالمعنى كلما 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 يقربكم إلى الله فالزموه وتركوا ما يعبدكم وتركوا ما يبعدكم عنه وتركوا ما يبعدكم عنه إذا فعلت جميع من بين كلا صلى الله عليه وسلم كم من حديث عن كافوكو مومو يفهم ناتي آم نين دينو كنو من كلا Ana lasa habo mantariya kan ma’ana, puru je fahamu ba ki, fahamu de, Wala mu amam menke Amam moya mara kila, nyaala kanyala, ma’on ka a manan ke ke, ma nyaala ka ma kanyala, a manan am, amammo fatan diyala, a kero la ka kanyala. Fokanyin le fahamu ba bari sa tara mare kan. Ware mun yinti kila maka kila maka, Sallallahu Alaihi sallam Hadiso dun, hadiso musabaliti, ha, hadiso, sabalem ha, wa sabon yin foye son imume bela a nin yi be ya noma, yi me be sabatindi di. Ware mun yinti ko, ebe son na hadiso la, mai a ake ta kawuli ya, ebe son na kawuli ya lale, Filiya kila fangaye baro menki. Kauliya kila sallallahu Alaihi wasallam, Akwamenna alake, attaghiri ya ta kila nyala ama mammo fatan da yalar. Yin hadisun sabonin kuma kan sabonin, wala yin ke sabo ka son Amanke a manke ta betula kafa kila make, Wata manyan na kake, dole roh dolbeji la kila wolke Sallallahu Alaihi Wasallam, yake ta nyala a kala baro dole roh dolbeji, kila ya maro le Sallallahu Alaihi sallam hannin ayatara a man na bara mbenakan walla konokatun, ni yajin akwai mota ni dingi dato, nkana na Allahummasala, a uh, bunda ninji sola nsala moy fanam fahamo kan imari ye song tonyala ye song fanam membe sata kan ni tonya tonya je je ye tonya nyin ta e kana balan tonyala abadan muslimo wato mume be e nyanta ka tonya bulan noma wato be la adu memel sata kan kilala hadith sallamu sallallahu alayhi wa sallam komen kila aya bangenya min kafoko momo ye fembara nyindino kono

Sallallahu wa sallam ebe o murundile ɗila kan ne, sai men fanan ni ya tuje a tara kila ya kele dun? Yemen tuje, man son ka bara a tara kila ya kele dun? Yamira ya ta nima wani kicci, Jan Fata men Memfanan ya fen bara kila man menke? Sai yin jamfe saban, ya jube ba Ni te yi fen tuje, sallam. Ani ni mme kila nke, ki ila ma mme nke, Sallallahu Alaihi Wasallam, kito pesa ofu ebe jonta la ebejontala nyere kono Yewo bai ka abun di misilim ya sansan kono, jondundi la mislimi ya sansan kono. katun mena mbena Allahummasalli la kan ne, ni kila ma, muhammad wa ilafin je bala fa fanga warta bake pur ka fako ndi ayatara tara e ko kila fango amang allahumma saloke maana ka fa allahumma salla ala sidna muhammad wa sallim ka a siqa me mol ka ke wo keri nyala a ka allahumma salla ala sidna muhammad wa sallim mol ya fako sallallahu alayhi wa sallam lafta ka diamu jela bake ka je fatam fansi ni ko kila mo wo ke wo nyama imma amallahumma saloke bayri mol la satar nyal kiliya dolbe ge Isa fi ko, sali nya kula mayalenkwa barajitala na fatala, wani forin yata kuma lanko mayalenkwa nya le, wa manke forin yata, mayanyi yata, ita to fala yana jau yalakan hannira wa kalla. A manke fananko, mo sai hani balan na duniya kano, ya fa a wambitiya. Sain kaca bunda bai lola tole wala ma Allahummasallu a kenya, Allahummasallu a kenya, Kabirin sahaboli ya kila ya yi wa sallallahu wa wasallam, kwa kila ya konyanta ka saliman nyadi di kila ya salatu Ibrahimu ya ya yi wurafa sahaboli ya, kabiri wato mene ya yi yinka, mm. <clears throat> Sahin kuma na ta danno bang ban wakola kila Anin fo kila nene ma mo ya mari sa aibol mu me be kono kila baluwa kono. Kili bang. Asali la balu kono anene ma moo kili ya mari bang a salirin ko la la ka fay ko sali an sali la annabi mu ma aya fanan nene manke bang non fanan mu nyinin kare du lalati ka tiabo fanan to ya bu kalo bunda kelin to dorong yetu lori wadam makang hani ha hadiso siata wele kila la bangi siata wele Al-Qur'an fanan ayo siyata wa ile. Al-Qur'an warata wa ele. Wata wa kammala, nsi kwantumai jannin kafuta wa bunda kan, isatar e fana dula jama. isi e Moja ya sali, Mo jama ya Ale sali, alae salolonde, alae salifale fare, itafala rabana wal hamdu moto muta E eka dolefan ni ya ke kafa ko, ntalla jan, rabana bukata jan, kila duna misiro kuna kila ya rabana muta? e koma, koma rabana mutata. Sana Osmanu koma Wanyama, sana Ali koma Wanyama, fuka Rabba na abu lambayin tambemmento, rabbanaka mutan. Wata wa kammala niteko ko yan nan mutala, etala misiro kono aman salola ya salo da, aman yan yake kula kiladun ya ke, shahabor ya ke, kulafahurasu dinol ya ke, fo wani mawaron ko, wani ku namanke, wa fenti ya kama. in i pare ta? yin salita a alamu masarauke nwajen fahamu ba ke dee nin ka kan yola moi ganyo kajafo nin yona na olubon dige firin kakakci ake aya tara moi sonta saloko kula ba ke e sayin babbalola dila yola nin tara ita sonta salola na rabana salola la fentina mbadi ngo tonya jube sai ya kiri ya yin kufulo fana npesa ban ya kilinta kono inin ala tema ya tonya sika sai nyin barado kila ya wakili, shahaboli fana yake. ke, kulafaura yake yake, ya ke, shahaboli ya ke, tabi ino ya ke, tabi in tabi ino ya ke, ita kwa kila yala a make make, Tabi in tabi in olu ke, Donata na ke wali kola la, wali natana barala, eko efenti ya salola, andu da wadun musali kola leti. Saka dun, kila e moya marle ala salo kola la a salita fare ta, kila ka yi salola la yi salam ha bar fannin kewe haujatan. eman salita e fare ta, ina salo kola, iman aljai kat Adi ngwa bari nying hadiso siyata de. Nying hadiso siyata de. Me kitab ba me nying hadiso nata siyata. Ebe ta kitab jama koni iba ta Ni ta sunan trimizi iba ta Ni ta sunan abi daud ta Nasai ibun mazah iba a rajay. Ha katabula ha kitab jama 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 lu. Mele isiata ibatarle siyata iba ta kono. kitabul li mele ala sunna kitaaboou lem abee kono woto sunnoo meŋ mbe ñanta kafula ka a balundi ì kana hadisa doo jee ita la feeboo kamma yewodekilaa ko baara wo baara niŋ ali ye baaroo ñink amaŋ tara dendiŋ adisoo la ama tara dendi uranoo lamonao

كلا صلى الله عليه وسلم اكو من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد كما غفنا <مس وطرق مش بد poundsVI> <أمس> حديث يعني من ترى دندين حديثا لا ام ترى دندين كيلا كيلا ما يامر كالا ترى من كان يالا ترى فنان ام نينكم كان سبولو نينكو سبو حديثوتي ترى من دول دودولا امام نووي اكو من احدث في الاسلام mahuwa minhu falaysa biraddi mowo-moo ye kuu folo walla yete ye kuu ñiŋ kono meŋ maŋ fata aniŋ hadiso ma nyo maŋ ñoowaali aniŋ kiilaala yaamaroo maŋ ñoowaali a ye a tara ke kuwo doo keta kiilaañaala a maŋ fatandi ka ala a niŋ maŋ ñoowaali aniŋ kur'anoo maŋ ñoowaali Akwai tawo murulule kan abadan Wato, wa kammala, wa mu fenneti mai imam nawawi a ya imam muslim la, Kitabo tabo, menna muslim a ya saraha a ya a A kontineta take, imam nawawi a kontineta ala a Ako, wa kullu dalala. Kukuta wo kukuta, filolem kome kilala lara ta la wata haza am, maksus kullu bid'atin Muakadu bikulli, bal, yadda kullahu, a azalika ma’azalika ta’ala, Tudammiru damiru kullun sai’i. Suwatuwa a Imam na ko kula o be.

nabilay xóod la moolu man satallaa ko nga feŋo muume bee tigña na feŋo muume bee tigñawaato men na mbe od la moolu mbee yankakat ka fo wo feŋo muume beela tigña fo saŋa tiñaata le ban fo bankoo tiñtle bafo berkonkoo tñleb fo fnaasolu tñleba fo uuulamoolu xud la moolu melu limaan yaataama foolu fanakasarata le ba Ka, -ka furin anabiya biya moni maban Hani wali ya konu, wata wa kama, tu kulle sai inyi, wa je yin a ta bejele me gele, ko alonko, abu diamukan dole ma a mantarar dole ka fahamu ba Foka fuka kumo ka fahamu, ka hadiso fahamu aka diamu nyameng Anin yalon hadiso firin ba nyameng e la lala lareña menna so soro warandi bake bi duniya kono faqad qala rasoulullahi sallallahu alayhi wa sallam comin kila ñuma ya bange a kisonin be kilay kila ko ñawo ña nya, ña mume bee men kadjuɓero roke muso kang kataranidiya kang ñañim mume be abe ka jeno kele ñañim mume be kullu ayn zaniyatu ay

finkin te wonyata je annabi mo lu nyaabe je le bang hani kila re mo lu nyaabe je le bang hani ala na jonyu mal nyaabo lu kono le bang hani al nyaas la na balu mel be bor linka haramo juube nyaala wol nyaabe bu lari wo kono le bang hani woto kullu jang woto abe dol le ker ker kan dol man tar wo kono hani kabi nsi kontiné katabula ker kero kan nyine karobe damen noma fonsi je sotuno ka koyidiro ka anen kabi fon ke bake wo kammala uh, senna ali radiyallahu anhu senna ya woya bange ako kiila ko sallallahu alayhi wa sallam ako duwa dua, o hadama dingu si dua menke men ke le ka tara la dua nin sanga teema pour ka sele santo dua kilinte sele la ka taa santo فاي سالي أنا بيوم ما كيلا ما صلى الله عليه وسلم سنا علي أيا بانجى ونياما أكو كيل يا بني صلى الله عليه وسلم سنا علي وكو. أنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال قال عليه الصلاة والسلام ما من دعاء إلا بينه وبين الله تعالى حذابا حتى يصلى صاحبه على محمد فإذا فعل ذلك Kharaka Alhazaba, Astazabala Huduwa, Ni yadduwa ke, Iman isalita kila ma, Sallallahu Alaihi Wasallam, ninkabu, ila ila iladuwanin santo tema, Isajewo Ila wo iladuwanin alasu iladuwanin jabi. Bar ma dama, ita man salita kila ma, Sallallahu Alaihi Wasallam, ila duwa nin kono ila duwa iladuwanin abu sele nin alata ala duwa sos wato wa kammala a kila, Sallallahu Alaihi Wasallam, a yabange Wala kamuta, abakhuraira ta bulu, abakhuraira ta ko kila ko Sallallahu Alaihi Wasallam, mantolu na na tasiladulato, na mawau na mantol, tasiladulato, mai alanko, imalata ala mansofin kwanye, iman salatuwa ala. yike, ila annabi kanu Asiyan kankata, nin alaya kanu a siyanfeyin katun nimi sole binatarla a nin kasaro womantoliya, ma dama e ibinta dulakilin, fai janjanta je, iman mansa je, i iman salatu ala nabiyike. yake. Ana abi hurairata, radiyallahu anhu, an nabi sallallahu Alaihi wasallam, kawala majalasa ka ولم يصلوا على نبيهم إلا كان عليهم طرة فإن شاء عذبهم وإن شاء قفر لهم شحيح طرة حسرة وندامة نعم سنة نترميزي كنو سنة أبا كنو أبا غريرة أكو كيلا يا بانجي ونام صلى الله عليه وسلم ولكم يا يارا كيلا من تولو كيلا لصحابولو إبو كبين دولاتو يجنجن ايا ترى من سلك ياما يمن صلات على النبي ك كسلك ياما صلى الله عليه وسلم مبا دغو كوكا كف نمو كف اللهكم صلى على سيدنا محمد اما كف نمو صلى الله عليه وسلم جانن كاتامبو بوندا تولفلو حاني ايا ترى مو كيمبي سيري ولا مو ولي كلي فو ترى مو بلولا لو

يا مي اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وإما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم إما فصل الله عليه وسلم افلنتي جان يكيل سو سو لجان إبالان تا كيلا ليا لجان بيري كيلا صلى الله عليه وسلم أكو مو مو موي ما من صليم ما يكودي دي ونيا إقاو يا ما إكتون كان يا ما يكو لدي تنبو من إمان ما Ye kola diyala aske bulu nimisoti Ali, kasaro sai nita ya mu yi, jam'an na kano ban, bendu si dulalan ban, kafule kanomu ban, bala Allahumma salli ala e ma fa sallallahu alaihi sallam ya bayri bayiri ba bafokan sallallahu alaihi wato kamma. جمالا فو صلى الله عليه وسلم ولا جمالا فو اللهم صلى على محمد وسلم اكو كيلا موك ونعم صلى الله عليه وسلم ولا تنى اتلا دليل جي افنان تفل صلى الله عليه وسلم هم hmm. افنان تي ابا كيلا اجن كودي افل كان كيلا يا مرولة دي افل كودي كان فن كيلا مغلب لمن دي كافنا لي سلم ما اكو يا

bukhari la riwayato wanyama Ni nata muslim la riwayato. bismillahi ala latu la rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni nata sunan tirimizi la riwayato Ibatar bismillahi wa billahi ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bari abe sahayata, abe sahayata, hannu kuma fatata, bara abe sawanta wo jindi la kaburo kono ayata ra mo men beje ay mo kemesi wala mo mo keme fula misale kamma naata le tulo ite tulo yo moy ka fo be ya alaa bismillah ala millatu rasulullah fo ka fo be e be nyo batula le baŋ be ya kilin kilin fo sallallahu alayhi wa sallam imma fo ka fo be le ba fo la nyo le sallallahu alayhi wa sallam Nuo mo o be Wala mo ome o be ko Sallallahu Alaihi Wasallam, fom nke jama'ala Allahumma masarautiban. ban. ome o kola, mohol hol ta foonata fo allahuma salli ala muhammad wa sallim eko sallallahu alayhi wa sallam jindiri wa to jama ko alayhi wa sallam i e sontawo jamaala sallallahu alayhi wa sallam i e sontawo jamaala allahumma salola baade o koola jama ko kota ke sallllahu alayhi wa sallam e ɓalanta sayin ye jama juma leffi si anndi mene jindi kan jamañili ko sallllahu alayhi wa sallam kaataye kila toolomoyi ebee ko sallllahu alahi wa sallam e sontawo wa jamalula wallaya keeko ɓaaɗe o koola ni jama fana ye roke moo kilin ko allahuma salli ala muhammad wa sallim bee ko sallallahu alayhi wa sallam won fanaye kiila toolomoyi ebee ko sallallahu alayhi wa sallam saaye wo jamaalu yewolu jam fandi baraajo nyinna nyi ñiŋ jama doolu ko sallallahu alaihi wasallam sallam jindiri waato katandi barajoo la mbaadi jaŋ jang yeemi ira ah, baa ke baŋ e be ñiŋ jama fuloo fisiyandi la ñoo ti ñaadii le a hakki wolaa na alqur'ano ka diyaam wololalibaabi wololabsaar alkur'ano wa wati wo wa wati ni ala be diamula ni ala be dalo kela aka flata a hakil malu atali mira dun kewlu atala hakil kesa dun kewlu hada madi ngumen ka mira no aka kumo fahamu no aka kumu taxino, aka bonino nyoto aka fahamu no, ala ka diamu wolle alkur'ano fa nin khaira ku bina dawda dandar lal ben yamar ku la memu bati kaira kan min ala jol kili ana ka chodi ya ayuha alladhina amanu laamolu momen ka kumola moe hakkilola ay kumo tengten aya ayafufulela ndi karala ay songa kesola aybalan afofulela ayna kacca hikmatin wa mau'izatun hasana Udu ila sabili bil hikmati wa mau'izatun hasana nibet kiliro kela hakili ma ya lemu fahamu ole mu famajiyo fankanyan o warauta min kano titar ta kano yonani ta kano kada firita ji yi famaji ife ya yi son famajiyola ife ya yi son kila ala sallallahu alaiya sallallam kila alabangewa kila alabarola wakola yana ma'uru kili nan famajiyoyin kan ebe mo ila manninkole kaa fas andòtò hani wulo mɔndòw bɛ ibulu o kɔnɔ ibulu b'a kɔnɔ i'ma'i mara kɔnɔ baŋ bari dɔgokow bɛ capirin ibulu b'a kɔnɔ walai imara kɔnɔ ya wulo kumandi hani kɔnkɔ o baa la a y'a la wo mɔndònyin a ba ana faalale n'a y'a domo bari dɔgokow maŋ bɛ ibulu ŋa ibo ni tɔɔrɔ maŋ baa yi jɛ wulo bɛ kaa nyɛn na wa kini mɔndòtò a taa a domɔ la dɔgokow saabula eta <muchas> mu nila, ya kaja fi, ya doya, wa kone la kuma kanu, ikayin sunala, a yi noma. N'in, hannu, salo da mutata minto, ana banta minto. Salo da mutata, takbiratul Ihram, wala mu folo, Allahu akibaru. Salo banta minto, assalamu alaikum, salo momen ban tajili. Sali kola, momin g Sali kola ya duwaran wani kila ki la ya duwaran wani melinatu, sallallahu aleyhi sallam, yau duwaran wani kira niye no, adu nime no, isa ka tafuri ye no, kola ita ma ni na ta sali kila ma madama ya lamar sallu a wani salarwa, abokan yadda yi dodoke, ma dama ya ta sali ta kila mu doron ya ka pare salo ko la la ko allahumma ala muhammad wa sallim wa be lanjuro dile salo la be tora kan al ba iman man tora fen la kira e me jani fen la kira e me jaw kula la kira kofanin fonin salita na pareta wa ko ka sali annabi yo molema men ala ta ka sali ana ala ta akali sali kilama ala man dingira kilinfo Amafa labu allabunwa konu jama to amafa dandan kono amafa santo amma afo ilato siito afo isito amma afo iwulito ake amafa dingira kilin kari ita ta dawo da a datale. madu wasu sayin jan nita na ta tombondiri oke a manyan kelen yin dula kari tofu jong yin dula Hmm? E fara yi kiti ba, ebe John Agnes kan "Ala, inna Allah wa mala’ika yusalluna ala ala nabi ya ayuha alladhina amanu, sallu alayhi wa sallim taslima." Ala na ala mala’ikul kasar kila ma, "A melu limani yata Alu alu, sali Muhammadu ma, alayhi wa sallam minto, ya lab Mm -hmm, Abetu yata minto, ita mata da ya ke dawo da abetun yata ne, Alkur'ana ayo manna kafu ko yi ba ke ladula kare la, ya ta ke la kar Nko, tembo men na ke jama gama kabalan yin dula kilin la wala mu yinti ko, tembo kila yin ibrahimi sallarare sallam, nyanta ka salima ya dile kila Salatu Ibrahim

Sallallahu <laughs> Alaihi wasallam Ke wadunta nan a salita, ka salita assalamu alaikum ta a salola firin, wakola a fartaka wulikata, a alawar siri wo a fartaka wulikata, bayiri a manduwa ke a ma'lamar ke Hmmmm, kila kayi hayi, fondin kyawaitar salila, bari hauja ta si, muna tin na ala Jayi k'a tentu ila salo kola, mai da yi amukan sali kola lantarinde, manyan me fokan, ta yi tasu nan kitabo da kuna jube, yata alabu masalola fi saman yato yata an yi bunda hadiso ba tare manyan kuma kan la hadisomin fokantai. Fahar tare manyan hadisor jaban, foda yi balandin sali kola nyine yente ban, Mbe wani tawala yin domin febo bayar kankar kun da aka ke, walla karisa aka wala wani tun ne bi ba ani de kana wake, in in, kila kai si ya jay ya tentu, ya duwa ya salinta kila ma, sallallalala, wa kola ke wunata na wuli, ai, na-afiyar a lofunan salkutan a fara irin a wuli ta salta, alasalokola Ai, Alja-yaya tentu, ai, allahumma saloke, sayin a hadiso na ta jan minkita kauliyya hannama ke fi iliyyati, kauliyyar na ta jan qawliya kila ya maro kala, har kila fanga make, wato, ni balanta da yi kila make, sallallahu alaihi wasallam ngata sayin a make bar fa ma mafu ban a hankai kumo jabo. Kila ya fole, andai moya ya marle, kasali ya kola la. Marin ngo manyin hadiso hadisoje fole ya sabu yi balanta, salikola la masalola bang. na kitaburu kiskis baki ban, na kitabu kiskis a manken yi wa kaja foti, a manken yi wa nanoti, an nika bula to wola. An nika balanta to nya wa kammala. عن فضلة بن عبيد قال بيننا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائدا إذا دخل رجل فصلى فقال اللهم اغفر لي وارحمني فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أزلت أيها المصلى إذا صليت فقعدت فحمد الله بما هو أهله وصلى عليّ ثم ادؤه قال ثم صلى رجل اقرا بعد ذلك فحمد الله وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ايها المصلي ادؤ تذيب ادؤ تذيب وكنا صلى يا كلا

قال كيلو صلى الله عليه وسلم من صلى عليه صلاه واحده صلى الله عليه ملائكته سبعين صلاه رواه امام احمد بسند حسن امام احمد افلا اي بمد فنان كافوا على السندات امعاد اي امام احمد اي حديثه اي بمد وكمل امام طبراني اي فلا فيم ala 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 muzami ato al alkubra kono ako kila kila ya bange sallallahu alaihi wasallam ako momo salita ma sinya kiling malaiko si salima sinya tawrula ha sinya tawrula ha wato kamala kila ya bange sallallahu alaihi wasallam kala kila ko ija salala abdu nin jonga ya allahumma sallu ka la yanta kila ma nada munadi kelir la se keliroke sallallahu alayka biha asara sa santo Isha-jen ikilir nasu kiliroke a alamu <laughs> alayi nemo ke yin sinyatan kontola fa yi sama a duniya kila ko duniya malaikolu san malakolu fanansu mai wala fa ya wal na ko, sallallahu alayka ka mi'a duniya alamu alayi nema ke yin nema kemela San fatafula njang malai kolu fana noli Alamo wale fana alamu nema keny nema Kemel, nema Kemafu nema kema san sabanyang malai kolu noli fana yomui wale fana nsa fuko alamu alayi fana nema nema wuli san nani njang malai kolu noli fana Safoko, wale fana Alamo fuko alamu nema nema Wlifulala, san lununyang malai kolu noli fana wala fana safa ko ita allahumma salikela alamu alayhi nema nema wuli nani la sal nani eh, sal woro njang malay kodu nol fana yow moy e safa ita allahumma salikela alamu alayhi neema nema wuli woro la sa woro wala njang malay kodu nol fana yow moy wala fana safa ita allahumma salikela alamu alayhi neema nema wuli taw nema wuli woro wala la nema wuli woro wala la wa kola man satalla Dali wala Allah Hu masalike laye, masatalla, safe ku, yin mu haƙoleti, alayya ana akfira lahu, kula zambin, hako leti nta ta’ala kan nwayanfa ita adama madin yin, ila junubo mume bela An zafar bin Muhammad ka, kala ko shami an Nabiya sallallahu alayhi wasallam, a ku a yi razulan ke dola. يدو كون بدواكن وهو يقول كافكو الا دواكنو اللهم اني اسالك باني أصحد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قال كيلاكو فقال والذي نفس بيده لقد سال الله باسمه العظيم الذي اذا دعي به اذب واذا سئل به اعطى Andu nyin kyau ma yin kila la de a ma je kila ba ke kan de za farko, kila yake ngondo wanda mai la abe duwa kan a aka inni inni a su aluka, a kafin Marigombe Danila, bi anni ni katon te, asu hadu an naka, ante ta kwaita Allah, an ta yi kabatu illa an ta ala. Al-Ahadu man sakileng, Al-Samadu man so mem ka hataji, Al-Samadu man so mem domoroke, Al-Samadu man so mem ka sulala na afngala, Alladhi al man so mem lam yalid, am mawluu lam yulad, ma mawluu wala lam yakun lahu kufuwan ahad, kufuwan ta'ala ta'ala man so bulu. Ki ko, a bari te fandingke, ngankali ala niobe man so bulu, ifele ya ala to kumandi, mem mu ala tobati de, mem be bu Tomin, Momo ya ala kiliya la, ala bai danku ni ala dan yala, ala bai solal fana. Bari ngo Jan, yi manyin la jan, Andung. a a mankefanin kila la ya mara la jan. woto wa kammala ya muta a iman, eh, kila, sallallahu Alaihi sallam imam. Bukhari ya filla, kia iman Bukhari ya ako. كيودو سرطة إكاه مي بن رافيو أ آه، رفعت بن رافيو أكو آه، لندو سرطة قال آه، كنا يوما نصلي آه، أكو لندو سرطة بسالي كان آه، وراء النبي صلى الله عليه وسلم على الكيلا نما كوما فلما رفع رأسه كبر كيلا يا سلو سكندي كيلا يا كون سكندي كابو وركانو كنو من ركعة تينا لوركانتو قال آه، كيلا آه، سمي الله لمن حمده kabrin kila ko sami allahu liman hamda kala razul wara'ahu moɗo kumata kilako ki mako rabbana walaka alhamdu hamdan tayyiban mubarakan fihi kabri woyo falamma ansarafa kabri pareta salola kala kilako ki manel mutakallim jondiyamo koma men ko rabbana walaka hamdu hamdan tayyiban mubaraka fihi jonga añing fon koma kendin ko kilaiko akai ana